يا تواب تب علينا، يا تواب تب علينا، وارحمنا وانظر إلينا، وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا، يا تواب تب علينا، وارحمنا وانظر إلينا، وارحمنا وانظر إلينا. Penutupan guru. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. بناء القبور وتمام كل سؤل ومحمول، وصلاح الشأن الظاهر والباطن في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة رسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم الصحابة ثم إلى الأولياء والصالحين وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا قطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، ثم قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، ثم قطب المقام سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، ثم شيوخنا وجدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، ثم شيوخنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري، ثم روح والدينا ومشايخنا وأصولهم وفروعهم بركاتهم وأنوارهم وعلومهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وفي علومه في الدارين، آمين. Jadi kita ucapkan puja dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana malam hari ini kita masih diberikannya panjang umur. Nah, jadi kita bertemu pulang ya, Pak. Nah, dalam rangka kita sama-sama niat satu, yaitu kita menuntut ilmu. Ulun pian nang mendangarakan, ulun membaca, cuma sama niatnya menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita diberi paham oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi nang kasidah nang nyaman tadi itu, sebelum kita pelajaran, kita baca terlebih dahulu, itu ambilannya daripada Buku Sekumpul gitu lah. Nah, jadi fadilahnya, barang siapa membaca itu di suatu majelis, insya Allah inya kita paham aja. Ya, nanti ulun, nanti inya guring dah, apa amun Allah nang menghendaki paham. Jadi mudah pahamnya. Nah, jadi ulun kada ngalih menerangkan, jadi pahamnya lah. Nah, jadi yang hanan nyaman tadi kita baca terlebih dahulu. Mudah-mudahan kita sama-sama kawa paham di dalam kita menuntut ilmu ini, ya, mudah-mudahan. Kita sambung, yaitu pelajaran kita yang minggu tadi, yaitu kisah, yaitu menyatakan kisah hukum banyu. Boleh dikasih ke Mekah. Kita beri semua kisah ya Allah. Nah, kita beri dulu. Jadi ujar sidin semalam, ketahuilah olehmu hai talib bahwasanya tiada sah mengambil air sembahyang dan mandi janabat dan menghilangkan najis melainkan dengan air mutlak. Nah, air mutlak kita sudah tahu, yaitu air yang suci lagi menyucikan. Kemudian maka air itu terbagi kepada empat bagi. Yang pertama air mutlak, yang kedua air makruh, yang ketiga mustakmal, yang keempat mutanajis. Itu semua empat macam banyu misalnya. Maka air mutlak itu, jar sidin, yaitu terbahagi kepada tujuh. Yang hafal aja kita di berataan itu, cuma susunannya nang kada tahu. Air mutlak tu banyu nang bagus, maksudnya yang suci, nang kawa suci menyucikan tu, kawa kita gasan wudu, gasan babasuh daerah, bamandi, babasuh piring cangkir sebagainya, itu ngarannya air mutlak. Jadi di sini bahagian air mutlak itu semalam yaitu ada tujuh. Yang pertama semalam yaitu air hujan, yang kedua embun, yang ketiga air baku, yang keempat air laut, yang kelima air sungai, yang keenam itu bisa lah, Pak, ke Pantai Asmara. Bisa lah. Ibu-ibu kira bisa ya kalau ke Pantai Asmara. Urang lagi sabulan mantu kadanya aja ke Pantai Asmara. Nah, jadi kita seumpama situ ke laut, nah ada kisah-kisah belajar ya air laut. Walaupun, oh, dulu di air laut tuh masin ya, bolehlah. Nah, kan kita ada sedikit berubah, ada warnanya, ada rasanya, ada baunya. Jadi di laut itu halal. Ya, sedang asal dua kulah laut ngarannya masin di mana aja. Cuma kalau kita seumpamanya situ ada langgar, kita bodoh, nah ada banyunya situ kena. Nah, jadi kemudian lagi ujar sidin, maka demikian lagi air paluh yang diambil pada air yang suci menyucikan ini mutlak jua hukumnya. Jadi suci apa namanya bapaluhan banyu parah, bawa ke situ basuh, halal aja tuh. Cuma banyunya tadi seumpamanya mantuk mandi, kayak mantuk mandi kan kita mandi pas panas banar hari, besok bapaluhan, nah ada asing bapaluhan kalau diparah banyu nih, nah parah ai, baparah buat di biskum biasanya boleh aja, cuma kada kawa pas untuk pas mau basuh, jadi boleh di kitab. Nah, jadi kita dihukum. Jadi mun sudah tahu tuh, cuma dulu punya kawa kada usah gin banyu betunjuk aja. Nah, mun sawat itu lah kecuali kita di padang mana kah, di hutan kah, atau di gunung di mana. Ujar sidin, maka terkadang air mutlak itu berubah rasanya atau baunya atau warnanya dengan salah satu daripada tiga sebab nang tujuh tadi, dia bisa berubah. Nah, baik ya dulu tadi seumpamanya kita di laut tadi. Nah, di laut itu gimana aja kan masin. Nah, itu air laut, air sungai, bisa jua sungai itu kena kalat. Bisa jua. Lamun bubuhan tamban, bubuhan tambannya masin bisa, nah, berubah. Itu apa ngarannya kan, bukan dunia rasanya. Nah, kalau baunya bisa aja kena seumpamanya kita seumpamanya di sungai, sini kan ada pang sungai, ya dulu tandun tadi. Seumpamanya tandun tuh berubah baunya beliau, tabuati tikus. Nah, lalu bau tikus ya, apa kena kisahnya? Limbah itu warnanya, nah, tabuatan macam-macam, kasumba, kapur, macam-macam kena. Jadi, itu aja sidin, terkadang air mutlak itu berubah rasanya atau baunya atau warnanya dengan salah satu daripada tiga macam sabab. Nah, jadi nang tujuh tadi bisa berubah kena tiga sababnya. Nah, jadilah Allah Ta'ala itu luar biasa mengadakan banyu, ya Allah. Nah, jadi yang hanya seumpamanya kada ada banyu tuh, ya, kita matian. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy." Dan kami jadikan daripada banyu segala sesuatu itu hidup. Nah, kita nih banyu. Makanya kitab tuh awal-awal urang handak basuci atau sumbahyang tuh banyu dulu. Nah, jadi segala sesuatu hidup ada banyu nang kaya kita nih. Nah, jadi nang apa tadi nang menyebabkan, artinya daripada tiga perkara nang berubah warnanya, berubah rasa dan baunya. Yang pertama yaitu yang disebut dengan mukhalatah. Nah, artinya bercampur dengan benda yang suci yang tiada boleh membedakan dan menceraikan dia daripada air yang tidak musyakkat memeliharakan air itu daripadanya, yaitu seperti kumkuma dan kapur dan mani dan buah kayu. Maka ditilik jika ada obahnya itu banyak, sakira-kira hilang daripadanya nama air mutlak, maka kada dapat air itu menyucikan, hanya suci jua nang suci berubah. Jadi seumpamanya semalam banyu kapur. Nah, kalau kadang-kadang kan dulu kan kita lihat ini tandun dulu lah. Nah, tandun itu kita kan bujur aja dua kolah, cuma kena bisa aja banyunya tuh asalnya kan karuh, ujar urang bahasa kampung tuh karuh. Lalu handak manjaranihakan dibuati kapur, cuma kada ingat membuat kapurnya seton mulai bahasanya kan kebanyakan. Nah, anggaplah sebalik dua. Lalu banyu tadi kada lagi jadi air mutlak, jadi rasanya tuh panas wara bahasanya. Nah, ujar sidin tadi, kita tilik jika ada obahnya itu banyak, sekira-kira hilang daripada nama air itu, maka kada dapat itu menyucikan, hanya saja suci. Nah, mun sudah kelipatan tadi nang rasanya kalat banar aja, itu kada boleh lagi dibawa wudu, tapi kawa aja dibawa ke basuh daerah, bakamih, bakantut, kan pentingnya. Pas dulu dia bakantut, babasuh dulu aja. Ada pin kelipatan hajan, sekali kali apa kuning, mau kada mau kayak babasuh. Nah, jadi kita tuh, jadi dalam arti tadi berubah nang liwar artinya kan hilang nang ngaran banyu tadi, lalu nang karasaan tadi rasa kapurnya aja, itu yang dimaksud sidin. Lalu ujar sidin inya banyak hilang rasanya tadi, maka ujar sidin kada kawa lagi dibawa gasan bawudu, tetapi sah haja gasan nang lainnya, gasan babasuh piring kah, gasan babasuh mangkok atau semuanya sah di sidin. Nah, ini untungkan kita jadi kita tahu. Kemudian ujar sidin, dan jika ada obahnya itu sedikit atau berobah ia dengan suatu yang jadi di dalam air seperti kambang, maka air itu suci manyucikan jua. Nah, jadi pada kesimpulannya, seumpamanya kita banyu kambang suci, apalagi urang itu handak mandi pambungas tadi, ini pastilah cari kambang tujuh rupa, nah, suci, gasan mandi. Nah, kalau seumpamanya gasan baudu tadi, seumpamanya kan tabuati kambang, kan tabuati isap kambang, artinya maka air itu suci manyucikan. Jadi kisah tabuat kambang daripada bapaknya kan kini rancak aja kita seumpamanya di belakang rumah, nah, ada di kayak tempat wuduan. Nah, buat wuduan tuh urang-urang tuh kurang lebih dua kulah, kurang lebih dua sih, tapi imbah itu ada batanam kambang, pina kambang kalanga kah, kambang melati kah, kambang apa kah padanya kan. Nah, imbah itu kambang tadi gugur ka dalam situ, banyak padanya kambang. Nah, walaupun artinya obah apanya, tapi ujar sidin tadi, maka suci manyucikan jua. Nah, hukum kita kena punya anu, ada kambang jatuh di gugur kita. Jadi, boleh kita bawa baudu dan boleh kita bawa gasan basuci naranya, babasuh-basuh, bakamih, daerah bakantut jua tadi, gasan apa? Suci. Nah, jadi apabila kita tetamu nang kaya itu, oh, kita sudah tahu, oh, ini boleh, ini jangan kurang. Jadi, ulun bisa aja nya kahandakan dilihat urang bungas tadi. Lalu kan pastilah di wuduan dibuati kambang tujuh rupa dibawa gasan baudu, sah lah, sah. Nah, jadi hukum tuh kaya itu pang. Jadi, seumpamanya nukar babinian-babinian daripada ibu-ibu, nukar ai kambang banyak ka pasar situ nah tujuh rupa. Nah, dibuat di dalam tandun, saking handak harum sampai ka muha-muha tadi misalnya kan. Dibawa baudu, ujar sidin sah lah, sah ja. Nah, jadi kita tahu sudah. Nah, jadi itu yang pertama tadi mukhalatah, mukhalatah. Nah, kemudian ujar sidin tadi yang sebab nang berubah warnanya atau bau atau rasanya, yaitu yang kedua berubah dengan sebab mujawir, yakni bercampur dengan benda yang suci yang boleh dibedakan dan diceraikan daripada air seperti garu dan candana dan minyak dan barang sebagainya pada benda yang suci, maka berubahlah air itu, dan jika banyak obahnya suci manyucikan. Nah, jadi seumpamanya pulang, tadi kan kambang. Nah, ini pang tabuati seumpamanya kan garu. Nah, garu itu kan, jadi kalau tabuat garu itu, itu sudah jelas berubah anunya, harumnya, baunya. Lalu banyu itu bau garu, bau garu ya kalo. Nah, jadi kadang-kadang bau garu. Nah, jadi ujar sidin tadi, nah, candana maginnya ai, kaytu mah sawat bau garu, bau candana, banyak lah kebutuhan kita sadang tuh berarti. Nah, ujar sidin, dan minyak dan barang sebagainya pada benda yang suci, nah, seumpamanya kita minyak. Inya apa yang ngaran kita hukum ni gini, nang ngalih tu pin ini, seumpamanya kita di rumah, ibu-ibu berada di rumah yang ada bisi, seumpamanya wuduan kadada bisi, tabarungan banyak kada kawa manukar. Nah, keran pokoknya kada kawa jua bisi. Nah, lalu ada seumpamanya handak wudu jua urang tu digatur. Nah, kan gitu nih, banyak nang kada tahu nih, pian di kampung pian banyak nang terjadi. Di kampung ulun pang ulun diatur wudu, nah, kada paham pokoknya. Ini kan gadur. Nah, banyu ni sudah nyata-nyata air mutlak, sah haja kalo diwudukan, sah. Seumpamanya tabuat kambang tadi, sah. Cuma cara bawudunya banyak nang kada paham. Jadinya kita mustakmal, ya nang kada paham ha. Ini kan ambil, inya kada paham kan langsung diambilnya sawudu situ nah. Nah, maka jadinya air yang tadi, yang mutlak tadi jadinya mustakmal, kada bulih. Nya nang guguran banyu kita tadi gugur ka situ, nah ini banyak kada tahu. Kan seumpamanya gadur, ya Allah. Jadi mungkin ini kan kira-kira ada jua kalau di kampung ulun banyak banar pina kada tahu gitu. Nah, dulu hafal banar bahari itu belajar. Nah, kada belajar jua, cuma mungkin kada dijelasakan. Ini seumpamanya gadur, kalau kita kan tabarung nukar tandun kada kawa, ya sama supinya. Nukar apa tuh, keran kada kawa. Lalu ada bisi seumpamanya ember, ada bisi sumur, handak baudu ka dalam sumur itu kalau pina tajungkang. Jadi diambil dah ember tadi dibuat di dalam gadur. Nah, apa caranya wudu? Ujar guru kan air sumur sah ya. Wudunya situ, nah bujur aja air sah, tapi hanya kurang daripada dua kulah, jadinya kada boleh lagi mustakmal jadinya. Nah, boleh aja langsung basuh. Jadi caranya tadi kita ambil gayung, kan gayung kalau lah, kalau lah. Nah, seumpamanya gayung sebenarnya. Nah, jadi biskum tadi kita alih, kita jauhakan sini sekira jangan perancingannya masuk. Karena kalau perantingan termasuk itu hukumnya kena mustakmal, suci, tapi kada kawa lagi dibawa wudhu, nah hukum. Jadi kita ambil ya semuanya nah. Jauh-jauh, nah kita jibuk, nang di dalam anu tadi, di dalam gayung atau gadur. Jadi kita ambil, nah nawaitu wudu'a fardan lillahi ta'ala, bawa kita nah saja kawa berwudu, fardu karena Allah Ta'ala, nah, jadi ambil pulang sampai tuntung. Nah, lamunnya seumpamanya langsung aja pang ka gadur tadi, nah kada sah. Bujur aja air tadi mutlak, oh maka guru banyu sumur artinya kan sah, kan itu sini. Banyu sumur, banyu sungai, banyu laut sah. Ulun mah ambil di sungai aja. Tapi penghulunya kada paham. Nah, di sini pian nang banyak kada paham. Jadi ambil aja langsung tu nah, langsung ke anunya tadi, ke gadurnya, gadurnya palingnya ganal. Ya sebanyak-banyak, anggaplah kurang lebih seumpamanya 100 liter gadur. Lalu wudu ai situ cepek, cepek, nah kada sah. Banyu tadi sah haja, cuma kada kawa sah gasan basuci, tapi kawa aja gasan barang nang lainnya, gasan babasuh atau apa, nah itu hukum. Jadi banyak nang kada tahu nih, tahu di sini kikira tahu aja pang kikira olah. Bah, cuma di sini kada ada pang itu ulir. Nah, alhamdulillah pang sini sugih-sugih pinanya urang nah. Amin. Betandur di mana-mana, masih di mana-mana. Cuma maksudnya kalau pina kita bisa tajalani, bajalanan pada wadah kaluarga nang tabarumah ya kada bisi tandur kada ka gunung budayanya. Nah, handak wudu waktu sampai. Jadi sibuk ai. Tapi ujar guru kan tadi hal anu tadi, banyunya tadi sah haja. Bila situ. Nah, tapi di situ tadi inya kada tahu kaya apa caranya, lalu situ kada sah jadinya. Nah, jadi kita kaya itu caranya. Jadi kita ambil, kita niatkan jauh-jauh gitu nah. Nah, nawaitu wudu'a fardan kita nah saja waktu wudu fardu karena Allah ambil pulang. Nah, jangan dicabur-caburakan mual situ, kada sah. Nah, jadi kita belajar artinya mudah-mudahan kawa jadi, nah, mudah-mudahan pian kawa paham ya Allah. Nah, kita sesedikit aja walaupun artinya pian kita sudah kita sama-sama pian tuha palingnya nah, tapi kada tahu nang kaya ini taranjahi nih pian. Taranjahi supaya nampak nampak tadi. Lamunnya ada bisikan nyaman. Nah, kemudian ujar sidin tadi nang katiga, yaitu berubah sebab rauhun, yakni terungkap, maksudnya ni katahuan dengan bau bangkai yang berhampiran dengan air, maka air itu suci manyucikan jua. Ni biasanya di sungai, baik. Di sungai, model Jawa dahulu itu kan Sungai Tabuk, itu kan Sungai Banjar. Lalu kita bewudu, nah lalu kambing sing kenalan mati. Kan bebilang tangan mati, atau ayam, atau tikus, atau itik banyak mati nah. Nah, lalu situ kan keciuman baunya toh. Nah, cuma ini maksudnya di sini kalau banyunya tadi lebih daripada dua kulah sah. Lamunnya seumpamanya tadi nang kita maambil banyu di dalam anu sumur, kita buat dalam diskop, gugur palingnya tikus ikung mati, pian wuduakan, biar pian cibuk itu tatap kada sah. Sebabnya banyu tadi mana sudah kada dua kulah, mana dibuatinya di hati najis. Nah, jadi kalau seperti kita itu, kalau kita berjalan ke seumpamanya kalau ada sungai Tabuk itu variannya, atau ke sungai keluarga kan banyak aja di sungai-sungai. Turun ai ka batang nah. Pas handak wudu, lalu tikus mati. Bah jar, sungai ini jar, berarti sungai kada sah ni sasungaiannya ah. Kada sah. Jadi kita punya kawan disilak-silak ai dulu ya Allah. Nah, dibuang silak-silak dulu ya Allah. Apalagi pian wadah ulun sudah taksi kuning banyak lalu. Nah, kaya apa judulnya? Taksi kuning tahu ai kalau pian. Jamban beduyuk. Nah, mun kada tahu kaya apa caranya harus dipadahakannya. Harus jar Sungai Tabuk ni jar, sungainya jar najis berataan jar. Uma, dipadahakannya najis kan gitu. Hukum deh kita, hukum di sungai ini kan ada hukum banyak hukum di sungai. Dan ini hukum sahur. Lamunnya sudah kita tadi nang ada bisi tandun atau apa, tandun tadi sumurnya itu 750 atau 200 diguguri, seumpamanya kan tikus ikung masak. Ini sebabnya dua kulah. Cuma lamun kita tahu, baik kada nyaman jua dibuangi apa ya kalau daripada tikus tadi kan kayak itu. Ini hukum. Nah, itu tadi ujar sidin nang artinya kan air mutlak nang berubah baunya, rasanya dan warnanya. Jadi kisah banyu nang mutlak tadi. Inya kan banyu terbagi kepada empat. Yang pertama tadi air mutlak, kemudian yang kedua yaitu air makruh. Nah, dan air yang makruh memakai dia itu yaitu tiga perkara. Nah, arti makruh tu apabila kita tinggalakan bapahala, apabila kita gawi kada badosa, itu makruh. Jangan ibarat makanan tu, bila kita makan apa, makan apa beliau, nang bau banar tu. Jaring. Nah, itu aja sih minum jaring. Nah, lalu kita makan makruh tu, maka jaring ni pian Makan jar pian, nukar suku bisa 40 ikung, bulik ke rumah, minyak harum nang apa aja pang rumah tu kalah pokoknya jar. Nah, jengkol dong. Bujur nah, ya kalo, itu kalo. Nah, itu makruh, cuman lamunnya kita makan kada apa-apa, kada berdosa. Kita tinggalakan pang, nah bapahala. Jadi ya, makan aja kada apa-apa. Itu dalam artian definisi makruh. Berokok sama jua kaya berokok. Berokok tu makruh. Ya, digawi kada berdosa, ditinggalakan berpahala. Cuman orang biasa berokok, berokok aja kada apa-apa. Artinya ini bahasa makruh ini, lamunnya kawa ditinggalakan, tinggalakan, lamunnya pacangan mudarat, gawi aja kada apa-apa. Nya ada jua kan sebenarnya pian ahli berokok lo. Nah, sebenarnya handak tulak ke kantor, nah, gasak-gasak bolehnya bae, rokok tertinggal. Nah, daripada pian kena menyupir, pian kena rokok aja tabrakan, bulik ambil rokok, kada apa-apa tuh. Artinya kan munnya kawa meninggalkan, tinggalkan aja. Lamunnya seumpamanya kada kawa jua, ambil rokoknya, walaupun makruh. Pak, guru-guru kita berokok, guru Ijai kan berokok. Mungkin di sini ahli hisab berataan, nah, ahli hisab bahasanya ahli berokok, menurut kada bisa. Cuma merokok jalan, nah. Jalan, nah, itu aja kan. Cuman merokok bae kada bisa, tapi merokok bae apa hajatnya. Jadi air yang makruh tadi yaitu jar sidin terbahagi kepada tiga macam. Nah, guru, nang makruh itu nang apa? Kalau nang mutlak tadi kan tujuh kalo. Nah, kalau nang mutlak tadi terbahagi kepada tujuh. Kemudian yang makruh tadi yaitu ada tiga macam. Banyunya ya nang itu-itu jua. Banyunya ngitu-ngitu jua, cuma kan ada makruh, ada mutlak, ada mustakmal tadi banyu tadi, nya asalnya banyu jua. Nah, jadi ujar sidin yang makruh memakai akan dia itu, yaitu tiga perkara. Arti makruh tadi, lamunnya kita tinggalakan dapat pahala, amunnya kita gawi kada berdosa. Nah, makan apa tadi, makan jengkol, berokok dan sebagainya. Nah, itu jua ini seumpamanya. Jadi nangapa-ngapa nang makruh tadi memakai airnya? Yang pertama yaitu air hangat. Wah, banyu panas bae. Nah, jadi banyu panas tuh kalau kita bawa wudhu makruh, makruh banar. Seumpamanya kan banyu panas, jujur wadah pian ini mungkin kan urangnya kada berumah. Kalau bubuhan wudhu itu kadang-kadang ada nang makan pendatang tuh kan gitu. Nah, banyu itu sampai itu panas, sampai ke biskut-biskut panas. Nah, mungkin seumpamanya kita nih kan bisi seumpamanya tandun di atas, di tinggi lah. Nah, tandun tuh kena matahari seharian. Nah, banyu tuh kita alirakan, panas kada? Nah, panas. Maka ujar sidin, banyu nang hangat nang panas tadi makruh. Amunnya kawa kita tinggalakan, artinya mun kita tinggalakan, nah, bapahala kita cari nang lain. Nah, itu ya kan banyak aja lagi, ya kan ada pilihannya. Cuma ujar sidin tadi, air panas yaitu makruh. Nah, kanapa jadi sebab makruh? Nah, mungkin tadi. Nah, cuma kena sini ada sababnya. Nah, yang kedua yaitu air yang sangat sejuk. Banyu es sebenarnya, kan es yang sejuk, banyu es. Tambah banyakan di kulkas ini di rumah ya tuh. Mbah itu kan dibuat di dalam anu tadi, di dalam ember atau miskom atau kayu. Dibawa wudhu banyu es, makruh. Kenapa jadi makruh? Kena ada alasannya, kena kita jelasakan. Yang ketiga, air yang tercemar pada negeri yang sangat hangat. Iya, maksudnya kayak perumahan tadi. Atau seumpamanya di sini kita di Mekah, di mana-mana mungkin pian-pian kan sudah tetamu nih. Nah, kita kalau mudah-mudahan kita berataan tulak haji, berataan kita haji. Amin. Nah. Ujar sidin tadi, kenapa jadi makruh? Maka sebab makruh memakai air yang sangat hangat dan yang sangat sejuk itu karena memberi kesakitan pada badan. Nyata aja pang. Ya Allah, banyu panas, banyu pian. Jadi kita pian bunyi nanti kita takajut ya. Inya tandun tuh seumpamanya kita kan selat panjang kan ke atas. Nang di bawah ini dingin dulu nah. Ya Allah. Jadi nang di atas tadi belum sampai lagi. Kada tahu kita. Betul nang di atas tadi kena panas, semua panas, seharian banyak lalu panas. Imbah itu kita bawudu ai, asalnya dingin kan keran panjang. Nah, imbah itu kita bawudu, imbah pas sampai nang panasnya, takajut kada pian? Dasar takajut. Nah, ada panas malapas kada bisa. Nah, itu ujar sidin, yaitu karena sangat, artinya karena memberi kesakitan pada badan, bahkan bisa tadi dulu nang artinya nang muha nang pina bagus itu kan bisa rusak. Nah, itu makanya makruh. Jadi munnya kawa ditinggalakan. Jadi ada kisah, kisah kajadian urang kada tahu kisah makruh tadi nih. Jadi kita bakisah pulang ya Allah. Ini apa nih bilang tuh? Nah, iklannya ya Allah. Jadi Kisah nang banyu panas tadi, kebetulan urang itu kada tahu bahwasanya banyu panas kan kadanya kan kita ditinggalakan, ditinggalakan kisah wudu, ya kalo, munnya kita tinggalakan dapat pahala, apa baik kita gawi kita berdosa, ini maksud tadi. Nah, lalu ada kisah, ini kisahnya lain pang, cuma kajadian kada tahu, kajadian kada tahu. Nah, lalu pasiennya takajut, takajut tadi kisahnya, ya, takajut. Kan kini biasanya kan kita urang nang bisa nang patuh-patuh ke hotel tuh, ini kayak beliau ini kan keliling, mungkin buhan pian-pian nang ulun kada tapi tahu jua di hotel. Kan di hotel itu kan biasanya kalau di dalam WC itu kan ada panas, ya kalo, ada dingin, nah saat panas lawan dingin, ya kalo. Kebetulan kisahnya, ini kisah lah, kebetulan kisahnya si orang tadi, anggaplah bahasa kampungnya tadi, si Pulan tadi, bahasa ulun kampung itu suanang, jar kan bahasanya. Nah, si suanang tadi, Cil ai, inya nang ngaran kada bisa ke hotel seumuran, kasihan banar. Jadi naik ke hotel, imbah itu ada WC, imbah WC itu inya apa ai, bekamih ke behera, kaju nyatanya masuk behera, bekamih, kisahnya ini kisah. Jadi kebetulan nang tukang anu tadi di hotel tadi menyetel banyu nang pertama itu biasanya panas pula. Panas pula. Kebetulannya waktu itu kisahnya panasnya di luar, luar hotel tadi menyetel anunya kepanasan. Ini kisah. Nah, nang ngaran kisah kada tahu ni artinya kan, artinya bagus, punya kawa ditinggalakan ilmunya dikaji, sama aja kita wudu ni, namunnya seumpamanya ada orang panas tadi, jangan dingin, maksudnya kaya itu, sini panas ditahui dulu bilanya panas, jangan dingin. Lalu si Pulan tadi, si suanang tadi, pian paham aja kalau suanang dia bahasa Banjar, nya pian kan acil tuh berarti, bilanya amak aja bahasa ulun, kita sekira paham aja, ulun bahasa kampung aja lah, ulun orang kampung jua. Nah, jadi si suanang tadi nang ngaran kada tahu, tabuka pertama, limbah dibuka kan aruh banyu panas. Pian pas umpamanya tadi bakamih, ini bakamih dulu tadi sini lah. Limbahnya kada tahu, kisahnya ini kada bisa ke hotel, kasihan aja ya kalo. Jadi buka, langsung dibasuhakan, artinya ka ampun lalakian tadi burungnya pasangan, apa yang terjadi? Apa yang terjadi, Pak? Apa yang terjadi? Ah, itu maksudnya mudaratnya. Nah, jadi si suanang tadi limbahnya artinya kan membuka, inya kada tahu. Buka pertama tuh ulun pernah jua itu bae, harus takajut wara ulun mandi, oh, kada sujud. Sekalinya ada nang dinginnya, han, cuman alhamdulillah ingat, oh, bila aja bilanya ada panasnya pasti ada dinginnya kan gitu. Jadi kita ambil nang dinginnya, boleh panas, musim dingin. Ada tadi kan sebab basuh kami tadi maksud urang tuh kan ada dua, panas lawan dingin. Kalau kasih basuci tadi kan makruh nang panas, tadi nang dingin gitu. Kalau inya tadi kan basuci, kita ke kami. Lalu si suanang tadi nang ngaran kada tahu, ngaran kada tahu ngarannya Cil ai. Imbahnya cetak jadi anu ka burungnya nih. Nah, napa yang terjadi? Terkajut. Ujar muntungnya, "Panas!" jar. Nah, dalam hotel nang di bawah ngamuk, kepanasan. Nah, ya kalo. Nah, jadi itulah bahasanya mudaratnya sama kita sumbahyang tadi. Ya, jadi nah, tinggalakan bapahala, cari nang dingin. Nah, jadi gitu tuh, jadi sekira kita paham. Hati-hati jua pian nang katuju nang ka rumah-rumah urang, ka rumah, ka hotel, ke mana-mana, hati-hati. Cari nang dingin-dingin aja, jangan nang panas. Nah, jadi ujar sidin tadi makruh mamakai air yang hangat, nang panas tadi, yaitu dan yang sangat sejuk karena memberi kesakitan pada badan, apalagi bubuhan bini nang muha-muha nang berpian-pian. Sumpamanya pian wudu, muha tu tipis ya kalo, bahasanya ujar urang tu nang ujar bahasa artis tu lah, apa jar, pipimu bagaikan bintang kejora jar aja ya kalo, bawa wudu banyu panas pian, apa yang terjadi? Bisa telutuhan muha ni nah, pupur nang haraga 300.000, ya tu ya bakal jadi anu, jadi pupur dingin. Napa banyu panas tadi, maka bisa rusak muha. Nah, itu jadi jangan maksud di sini punya kawa tinggalakan aja. Cuma lamun seumpamanya kada ada jua, ada caranya dinginakan dulu. Nah, jadi kita tahu. Nah. Kemudian lagi ujar sidin, dan tiada makruh memakai air yang kurang hangatnya dan sajuknya, sadang-sadang aja maksudnya, kada apa-apa. Nya ada kan sedang, ada sedang lewat, panas kada, dingin kada. Nah, itu kita cari, pasti nyaman banar. Itu seumpamanya bisukan tu lah, mandi, jangan tapi panas. Nah, sadang-sadang aja. Itu, ya, julun kan, artinya kan Allah Subhanahu wa Ta'ala julun. Ya. mambari manjadikan banyu liwar nya manfaatnya, ya Allah. Nah, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy." Dan Kami jadikan daripada banyu segala sesuatu hidup. Jadi, ayam nya kadada banyu, mati ai. Tatumbuhan munnya kadada banyu, mati jua. Ya, kita ni makanya pas banyu barataan nih. Banyu napa? Nah, kada wani nyambat sih. Ai, wani nyambat. Kada wani, siapa nang wani nyambat, nah? Nah, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy." Dan Kami jadikan daripada banyu segala sesuatu itu hidup. Maka dengan banyu tadi pun kita disuruh basuci. Nah, jadi banyu macam-macam. Jadi kita syukurilah nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala sabuting banyu. Coba pian mun kadada banyu. Nah, kita di nih nabung liurnya banyu. Munnya kadada banyu, mati. Nah, jadi kita syukuri di bidang di situ. Nah. Kita ulangi lah, sekira paham lah. Ujar sidin, air yang makruh memakai dia itu, yaitu tiga perkara. Nah, makruh tadi artinya apabila kita gawi kada badosa, kita tinggalakan bapahala. Nah, jadi kalau urusan bapahala, kaya di sini nyaman banar. Kita banyak kada makan jaring saban hari, nah, pahala aja tuh, urusan pahala. Nah, jadi di sini ada tiga. Yang pertama tadi yaitu banyu panas. Nah, ingatakan ai buai kita lah, mungkin mungkin tuh, nah, ada banyu panas itu makruh hukumnya. Nah, jangan batakun kakawanan. Aku batakun tuh lawan ikam ya, umpamanya kita wudu ya banyu panas, apa hukumnya aja. Nah, gua tahu jua aja, banyu panas tu pang jar. Kada tahu. Mun sudah tahu, makruh. Ujar kawan pulang, makruh lah. Napa arti makruh jar? Kan itu arti makruh tu, sanak ai, apabilanya kita gawi, kada papa jua. Nah, kita tinggalakan bapahala, nang kaya tadi makan, apa tadi, makan jengkol, nang kaya barokok, nah, nang kaya sungai wudu tadi dulu kan ada banyu panas banyak kan, tandun, nah, panas di atas. Pas sampai ke panasnya tu, nah, kita tinggalakan, cari wudu nang dingin pulang, kan ada jalan ini. Nah, jadi gitu caranya. Yang kedua tadi yaitu air yang sangat sejuk, nah, banyu es jangan jua dibawa wudu. Cuma mun sawat wudu banyu es dulu, mah, kabanyakan esnya, jadi makruh jua. Nah, jadi, Pak, kita belajar ini kita bagagamatan ai lah. Jadi ini kan kisahnya pamulaan ini kita kisah banyu dulu. Kena kita sampai kisah baistinja. Nah, katuntungannya kena kita sampai nang kaya apa maangkat takbir, ya Allah, nang bujurnya, nah, kita ni belajar mudah-mudahan. Limbah itu kita kena di dalam sembahyang tu berapa rukun nang wajib, berapa rukun nang mambatalakan, berapa rukun artinya nang mansahakan, kena di sini kita cuma awal-awal di banyu dulu. Makanya segala sesuatu itu banyu. Pian lihat aja samunyaan kitab, asal kitab fikih pasti banyu kisahnya. Nah, jadi hikmahnya ya tadi, nang ayat tadi, nang ujar Allah tadi kan, nang "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy," aku jadikan segala daripada banyu. Jadi kitab nang kaya apa aja kita baca, walaupun artinya kan kitab karangan datang Hadramaut seumpamanya, apalagi di Martapura dibaca sampai ke Turki, sampai ke mana-mana, bilanya urusan basuci pasti banyu. Itu dulu. Lamunnya tatinggal banyu, limbahnya langsung pelajaran bab pada menyatakan takbiratul ihram, ya, padanya ya Allah langsung pamulaan. Supaya Allahu Akbar. Tapi di mana wudunya? Kan gitu. Kada sah. Nah, itu gitu. Jadi buat banyu dulu. Ya, sudah, kalau sudah banyu kita masak, kita paham tadi, nah, kaya tadi banyu mutlak ada tujuh, yaitu makruh tadi hukumnya ini, nang air panas makruh, nang sangat anu, sangat sejuk makruh, sudah tahu kita. Nah, insya Allah kita masuk terus saja, kita sampai kita Allahu Akbar, kita langsung kita praktekakan. Memang kaya apa nang bujurnya kaya ini. Nah, nang dari kita, dari guru kita, dari kita sampai ke Rasulullah, insya Allah yakinan kita sembahyangnya jadi sampurnanya berkat talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Biar aja kita ibadahkan dalam karandahan dulu, Bapak. Yang menaik nyiur aja tuh, manjat kelapa tuh, bebas ikan, kada mau pakai betimbai. Langsung lah, nah. Jadi pulanglah seluruh alam semesta ini ya nang ulun dijadikan daripada setitik ini tu ja banyu jua. Nah, jadi berhubungnya banyu, kitanya banyu. Nah, jadi banyu, nah, banyu mama abah. kita dijadikan dari banyu jua, lalu kita basucinya lawan banyu jua. Nah, kemudian banyu tadi kada lain kada bukan ada ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang gasan sidin menyuruh umatnya gasan basuci sehingga ikam nyaman mahadap lawan aku. Lalu banyu, lalu kita simpulakan ada hukum-hukum banyu, ngaran-ngaran banyu nang sebagai ini kita begamatan dulu ya kalo. Nah, kemudian kita sambung lagi. Ujar sidin, dan sebab makruh memakai air yang tercemar itu karena kata tabib bahwa ia mempunyai, mempusakai supak, bahasanya itu bapanyakit, nah makruh pian. Sumpamanya tadi sudah ujar dokter lah, ikam kena jangan amun ini kita nginum kan gitu, kita ni sumpamanya baik garing, bahasanya napa tu, sariawan. Nah, ini sebanyuan ujar dokter, ikam lah jangan minum es kan gitu. Ya Allah, bahasanya tuh. Nah, tadi lalu kita tadi maminum es tadi makruh. Apabilanya kita gawi, ya kada apa-apa jua, cuma mudaratnya kita dikhawatirkan ujar dokter tu kada kawa bapandir lagi. Nah, itu maksudnya. Nah, jadi lebih baik kita tinggalakan. Nah, jadi ujar sidin tadi, sabab makruh memakai air yang tercemar itu karena kata tabib bahwa ia mempunyai penyakit. Itu tah, apalagi sumpamanya banyu panas tadi. Nah, sumpamanya kita minum es kan, tadi es kan apa tuh makruh. Nah, ujar sidin, ujar dokter, ikam lah munnya kawa jangan minum es dulu sehari-hari ini. Kanapa? Sariawan ikam. Nih, panas dalam artinya minum es, kena batambah. Nah, makruh. Jadi kita cari nang dingin, itu tuh caranya kita tinggalakan. Sama lah sumpamanya kita tadi makan jaring tadi. Cuma kada ada jua banyu lain pada itu, minum ai, cuma mudah-mudahannya jangan penyakit. Nah, kemudian ujar sidin lagi, maka air yang tercemar itu jadi makruh memakai dia dengan ampat syarat pulang. Jadi banyu tadi sudah makruh, cuma tadi yang tercemar tadi ada pulang ampat syaratnya. Nah, air mutlak tadi kan ada tujuh. Nah, air makruh itu ada tiga. Nah, ujar sidin, air yang tercemar itu jadi makruh memakai dia dengan ampat syarat, artinya kan sababnya. Nah, sababnya ada di sini. Nah, yang pertama, jika ada air itu tercemar pada negeri yang sangat hangat seperti negeri Makkah. Nah, tadi kisah panas tadi. Jadi makruh. Mun menurut cerita, kisahnya di Makkah tu nang mana sudah bila tulak haji, bahkan kita balum lagi, doakan mudah-mudahan nang baru-baru ini mudah-mudahan kita tulak hajian. Ini tahun ini bisa parai pulang sekolah ya. Tahun tadi, nah, sudah parai ke sini pang. Jadi dasarnya lah kalau urang haji ni memang dasarnya tulisan ampunnya ya kalo sudah manyatur inya tahun tadi parai, umur sampai nya dasar kadada, kadada. Jadi kita baru-baru ni mudah-mudahan kita sampai ke sana kena. Nah, nang sudah-sudahnya mudah-mudahan dia pulang. Nah, khususnya ulun pang balum lagi. Mungkin sini banyak nang balum lagi ya Allah lah. Nah, mudah-mudahan kita, nah. Yang kadua, jika ada air itu tercemar di dalam bejana yang kana tukul seperti besi atau tembaga atau barang sebagainya lain daripada bejana emas dan perak dan kayu dan batu dan tanah. Nah, biasanya panas tumpul tadi beliau. Kita katakan pandai, sini tahu pandai lah, pandai besi itu kan. Nah, pandai besi itu sebenarnya kita ada besi penguluan yang padanya kan banyunya mengituannya jua padanya nah. Itu jua banyunya. Limbah itu pandai di panyepak panas tadi malacung, misalnya tumpul tadi nang bahasa takadalam itu. Nah, maka ujar sidin makruh, ujar sidinnya. Kenapa jadi makruh? Panas pandai tumpat, tumpat, tumpat nang tadi lalu panas. Nah, di sini lalu itu makruh. Nah, kemudian lagi yang ketiga, jika ada air itu terpakai pada badan manusia, jikalau pada memandikan mayit atau kuda atau terpakai pada yang supak sekalipun, artinya kan tu bulih haja kisahnya dipakai gasan mamandi mayat, cuma itu makruh. Cuma kalau hukum di sini dikira lamunnya sedikit kada bulih pang nah. Ya kalo bahasanya untuk mamandi urang mati siapa pun kan di dalam sini cuma mengarang hukum jika ada air itu terpakai pada badan manusia, nah, jikalau pada memandikan mayat atau kuda atau terpakai pada yang lain sekalipun, nah, imbah mandi, peribahasanya mandi di situ-situ jua cabur kayanya, ini seumpamanya atau mamandi mayat. Nah, kalau mamandi mayat itu kan seumpamanya kadada banyu, di bawahnya tu ditanai, tanah itu pang lah. Mudah-mudahan kita jangan sampai terjadi nang itu. Itu nih mungkin nih di agama hukum nih, mungkin ini di suatu negeri nang artinya kan nang karing. Lalu sampai-sampai banyak mati urang mati dipalar jua kan gitu toh. Nah, lalu ujar sidin situ makruh jua. Kemudian yang keempat, jika terpakai yang tercemar pada ketika hangatnya, ya, walhasil, artinya kembali kepada yang tiga tadi, apabila kita tarajahi nang tiga tadi, kita ingat, oh, ini banyu ini makruh, itu aja. Yang pertama tadi yaitu air nang panas. Kalau imbah menjalang banyu kita ada, pian bawa gasan bawudu, ya, kita gasan bakamih tadi, takajut suanang. Ya, seumpamanya kalau kita cari, kita dinginakan dulu maksudnya. Nah, kemudian seumpamanya kita tadapat air yang sangat dingin, imbah itu kita japai, set, dingin banar sebenarnya banyunya nih. Oh, makruh ya. Tapi pian ada di Jawa itu nang tempatnya tuh nang liwar nang kaya es, ada apa, Selecta kah? Apa di Jawa tuh di anu tuh sampai-sampai kolam renangnya tuh nang kaya es, ya, apa? Di Puncak Bogor atau di ulun bisa sakali tuh, jar ulun ini kaya apa caranya ini menurut pelajaran makruh. Nah, sampai ke ini kolam renangnya dingin, pauduannya dingin, minum dingin jua. Lantaran ada sampai waktu, nah, di sini tapakai ilmu kita, dalam arti kita belajaran. Imbah kaya apa? Lamunnya kadada jalan nang lain, kada papa. Artinya tadi, lamunnya kita gawi, ya kada papa jua sudah, nya kadada lagi pilihan. Nyakanya kawa, memang kita tinggalakan. Ada kalo di daerah Bukit Tinggi Gunung tu rasa dingin banar pian, nah, sampai bawudu, mandinya jua dingin. Ulun teringat lagi napa dah. Mungkin beliau ini tahu nih, daerahnya apa, daerah pegunungan. Oh, dingin banar sampai ke kolam-kolamnya tu lah dingin, sampai ke pauduannya dingin. Jadi kan, nah, mun kita bisa gitu, semuanya berjalan gitu, nah, kita keingatan, oh, ini makruh pang banyu nih. Nah, mati dah. Cuma, yang kaya tadi, ya kada apa-apa jua kita bawudu. Nah, sama lawan pian semuanya pian ka gunung, ka pantai, weh. Umpamanya kan tadi ka Pantai Asmara, kayaknya kan. Nah, lalu umpamanya kita kada ada lain lagi, masin di pantai itu, masin tu pang salaman lah, masin. Nah, itu pang guru makruh jua lah aja. Artinya kan masin, nah itu tadi kan itu air mutlak hanya berubah rasanya karena sudah dasar alamnya masin. Sah lah, sah dibawa wudu. Nah, itu tadi. Nah, cuma pian ada di daerah Batakan tu mungkin pian bisa lah ke Batakan lah. Datu Muluk juragan itu. Nah, aneh jua pang keramat wali ni lah. Jadi, kubah sidin tu di tangah laut, dikelilingi nang banyu nang masin. Ada lah di antara pian mungkin ada lah nang bisa di Batakan kan di tangah apa. Ibu-ibu bisa lah bawa ke Batakan pian. Nang ke Batakan kada bisa. Nah, bisa ke Batakan. Jadi, di tangah laut tu kan ada kubah. Nah, lalu di situ di kubah itu dikelilingi, artinya nih, lautan aja kalau secara akal masin. Cuma di situ ada satu buah sumur, parak banar paling lagi 10 meter pada batang banyu tu, dirasai sumur tu hambar pian. Keramat ada itu. Nah, jadi seumpamanya kita tadi sumurnya handak di nang sudah pina hambar tadi, wudu, lebih bagus lagi artinya nang itu. Munnya kadada jalan langkah jua, turun ai kalau tadi wudu sah jua, nah itu hukum. Kalau baik kena kan melihat kawan tadi, hei, kada boleh nyawa tu, ya masih di sini ada yang hambar, nah jangan. Artinya kan tu sudah memang berubah, berubah rasanya akibat alam sah. Karena banyu tadi sabatang banyuan kan gitu. Nah, adapun tadi nang berubah tadi di dalam sumur tadi banyu masin jadi hambar, nah itu nang ngaran karamat wali. Nah, banyak banar itu terjadi tu, banyak banar tuh. Seumpamanya kita bejejak ke mana, kasar rumah itu, banyak banar nang itu tuh. Nah, itu perubahan itu suatu karamat. Nah, jadi tadi seumpamanya kita tetamu, nah, nang mutlak tadi tujuh macam dulu. Nah, kemudian tadi berubah tercemar, tercemar, tercemar kan. Tapi seumpamanya kan lebih daripada dua kulah jadi suci. Inya nang banyak nang kada pang dimakruh ni nah. Makruh. Ini makruh banyak kada paham. Jadi kita terdapat banyu panas, nah dua-duakannya panas. Cuma dalam artian tadi, munnya kawa kita tinggalakan, kira-kira hapal ai berarti makruh sudah. Makruh tadi artinya apabila kita gawi kada badosa, bahasanya kita tinggalakan bapahala. Nah, jadi itu. Nah, sebab makruh tadi yaitu dengan tiga, yaitu air yang sangat hangat, kedua air yang sangat sejuk, dan air yang keempat air yang tercemar pada negeri yang sangat hangat. Nah, jadi dulu kan ini tadi masalah banyu itu luar biasa ya Allah. Jadi Allah menciptakan banyu tadi kita sambil-sambil lah, sambil kita berwudu nih lah. Mbah kita nih sambil pikirnya kawa kita sambil sesedikit ya Allah. Kita baudu, kita lihat banyu tadi. Nah, ya Allah Ta'ala dasar sugih, dasar kasih sayang memberi banyu, nah, ya Allah, pandang banyu, wadah kita ada jua banyu. Nah, cuma kita alhamdulillah pulang kan, nang kaya pian-pian menuntut ini, nah, kan alhamdulillah ulun diberi sehat, kawa menuntut, ya Allah lah. Nah, itu udah iradatnya ada, pian kawa datang, ya Allah. Nah, itu ilmunya pian tahu malam Sabtu, oh, ada pengajian di sini ya. Alhamdulillah. Imbah itu pian pulang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nang dengan gara-gara banyu tadi, diberi pian pandangaran, alhamdulillah, kawa mendangar lagi, mudah-mudahan, artinya kan jangan diambil pandangarannya, barang umpat mandangar, barang menuntut ilmu kan itu. Nah, karena tadi nang di pamulaan tadi kan kita baca kasidah guru tadi, itu fadilatnya, barang siapa membaca itu di awal majelis, kita baca, inya kena bahasanya itu inya paham songolongon. Jadi ulun kada pati ngalih, anu, kalau kaya buhan bebinian mungkin kita ada nang mentes. Berapa macam air nang mutlak? Tujuh, ya. Pertama, makruh apa? Kenapa makruh? Tiga, ya. Padahal kada pipihimatan, bu, anu nih, mahapali. Nah, itu tadi batas karamah, itu kasidah guru kita guru Sakumpul. Nah, pun pulang kita berataan ini artinya kan sudah diberi ilmu tahu, oh, malam ini ya pengajian, nah, kan sudah alhamdulillah banar nih. Nah, sama, artinya kemudian kita diberi sama malihat berataan. Nah, gara-gara pian malihat, teh kawa sama Allah jua. Yang hanya kada malihat itu kada tahu nah banyu nang makruh, karena kada kawa melihat banyu ini berubah kada keluar, artinya kada tahu. Nah, barakat kita tadi tahu, mereka tadi, nah, limbah itu sama basar kawa kita bapanderan, ulun alhamdulillah kawa menyampaiakan, pian pun kawa bapanderan. Nah, jadi artinya kada lain banyu nang berperan luar biasa di kehidupan manusia di antaranya. Inya kita ni kan, Pak, dijadikan daripada empat unsur, kalau. Yang pertama api, yang kedua angin, air, tanah. Ini salah satunya, lamunnya kadada banyu kita mati. Nah, ujar Allah tadi, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy." Jadi kita ingat baik, Allah nang menjadikan banyu tadi. Nang kawa kita baudu, nang tahu hukum tadi Allah jua, itu tuh. Nang kawa kita malihat, nang kawa mandangar Allah jua. Nah, jadi mun seumpamanya kita duduk, nah, amaliyahnya tadi di setiap pamulaan majelis, mun kawa kita baca ya Hannan ya Mannan tadi. Nah, jadi di situ kena pian paham aja, yakin insya Allah paham. Nah, jadi mudah-mudahan kita kawa memaham sesedikit lah. Nah, jadi nang kita tadi nang arti banyu tadi, nah, berbagai macam banyu. Pertanyaan pang dulu nih, betakun barangnya nah. Kababanyakan barangnya bisi banyu teh di rumah, mana kebacaan bahaul barangnya beliau ai. Kita simpangakan sadikit, kan banyak kada tahu. Lalu balabihan barangnya sekaduran banyu teh, variannya. Ada lagi nih kan, dibuang sayang, kan gitu, dibuang mubazir. Sah lah guru banyu tadi dibawa baudu? Tapi kan ini di luar daripada kita, cuma kita kan terlalu jauh beliau ai. Kababanyakan sayang. Sah lah guru dibawa gasan babasuh bahera, kan gitu. Sah lah dibawa gasan babasuh muka nih. Sah, cuma dalam artian tadi, banyu tadi kita bawa ke pakai itu. Kita ambil tadi gayung, kita pakai biskur, kita mambanyukan, nah, dengan syarat kadada lagi banyu nang lain gitu ja. Lamunnya ada banyu teh tadi baik disimpani jarang pulang banyu berataan kan gitu maksudnya. Nah, jadi itu hukum. Nah, seumpamanya banyu tadi pang kita bawa kadada lagi banyu nang lain, seumpamanya pas pian handak kana penyampaian bahera hukum baik. Hukum ini sekecil apapun nang ngaran hukum tetap hukum. Nah, balabihan masuk bahaul banyu teh banyak pasemperan. Pas pian tabarungan pada di sini, padam ledeng, bisa lah mati ledeng. Bisa kalau pada ulun ada sampai 3 hari, bilanya sampai mati ledeng 3 hari ulun gila buat sini nah. Bah, luar biasa ampunnya, apalagi di gunung pian. Nah, ada padanya bisi di higa tadi masuk bahaul banyu teh seemperan. Nah, lalu jar guru sah lah tu dibawa gasan basuci, gasan babasuh bahera sah. Itu kada pakai, kada usah pakai banyu, langsung aja sah aja tuh, Bapak. Itu ngarannya banyu mutlak nang berubah rasanya, warnanya, tatapi sah, tapi suci, kada kawa dibawa basuci, tapi manyucikan aja gasan baapa-apa gasan kita, gasan babasuh dan sebagainya. Nah, jadi itu doang kira-kira. Kira-kira ngarti ai lah. Nya kena ada wayahnya pakai pasalnya nang kita nang kaitu nah, Allah berbagi langsung. Ada kita nang di dalam sumbahyang tu kan kita rukun kan, rukun 13 tu lah. Nah, pertama berdiri betul, ini ada di sini. Imbah itu ruku nang kaya apa, nang kaya ini. Nah, sujud nang kaya apa gitu. Jadi kita gawian kita ini nang kita pelajari sakira pas. Nah, itu dalam syariat. Makanya kita disuruh manuntut ilmu. Lamun bahapal pian, Pak. Lamun bahapal kita untuk beliau lah kada belajar. Di sini kan ada ahli bank, ahli kamat lah, semuanya kita pada belajar. Inya kalau urang kada belajar tuh kan, urang kada belajar, apalagi pian kada dengaran, inya bahapal wara. Baudu kada bagadul di banyu cacak, nah, diuduakannya. Kada bagadul artinya nang panas diuduakannya, inya kada paham. Nah, sama seperti kita ahli bank, kalau kada paham dia bahapal. Lalu kapapanjangan bank, iya sasat. Entah kalau kisah panjang bank sasat. Nah, itu kejadian kada belajar tuh, kapapanjangan, nah, lalu sasat. Entah kalau kisah kapapanjangan bank. Nah, jadi mudah-mudahan kita dengan berkat nang waktu kita nang sadikit ini dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita manuntut ilmu dan kita berniat, mudah-mudahan sehat badan karena kita malam Sabtu Juni kita sambung. Jadi pian berniat aja. Karena ujar ulun, apabilanya orangnya mati di dalam niat manuntut ilmu, itu mati syahid. Jadi niat kena kada ditakuni malaikat lagi, mati syahid pang. Handak menuntut ilmu pang, meninggal pang, imbah bulik dulu pada sini kita tak ada garing, ha, besok masuk rumah sakit tuh nya, umur sampai tapi berniat pulang menuntut ilmu tuh mati syahid. Nah, jadi ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal. Kita ala kadarnya aja ya Allah, ini sampai waktunya sampai pang kita sudah. Nah, jadi kita ambil barakahnya sedikit. Kira-kira pian paham ai lah, ada kan handak batakun? Kan itu kita kada apa-apa, ada nang handak batakun, insya Allah. Ada lah nang handak batakun kira-kira lah. Iya, paham aja lah kira-kira barataan lah. Kalau guru kada paham aja di bidang sini aja kegawaian gitu ya Allah. Ibu-ibu pahaman aja lah. Kalau kada paham banyak, di mana kada paham kan tanyakan aja kada apa-apa. Nah, insya Allah kita amalkan. Karena kan kadang ilmu ini kan kadang-kadang kita bisa aja sudah namanya ada lah kada ilmunya ada. Nah, jadi lalu ulangi nang kaya pian baudu tadi lah. Ini kebanyakan di kampung ulun yakin di kota kah, di desa kah, di mana kah, banyak nang kada tahu nang baudu di gadur tadi banyak banar. Banyak banar, buai. Banyak nang pun kita ni ada nang terajahi. Kada paham tadi, banyu tu bujur aja sudah di keran, bujur aja di ledeng, diambilnya di gadur, sa, ngaran banyu suci tadi kasih wudu. Limbah itu, inya caranya wudu kada paham, lalu inya langsung diwuduakan di situ. Nah, kada sah, pai. Jadi, tadi caranya ambil tadi di gadur tadi lawan gayung. Nah, nawai tu wudu apa hendaknya, ambil, jangan sampai parcikannya tadi masuk ke dalam situ. Apabila inya tamasuk ke dalam situ tadi, kita kada sah baudunya. Jadi, walaupun artinya kita sumbahyangnya hakikatnya kuat paribasanya, di situnya sudah salah, gimana? Makanya kada kawa. Jadi, makanya awal-awal tadi, artinya kan kita disuruh mengenal banyu dulu. Nah, biar aja kita apa, banyu aja dulu, cuma insya Allah. Nah, kan dijadikan kita sudah belajar dua, yang pertama mutlak. Nah, air mutlak itu kan air yang suci menyucikan terbagi pada tujuh. Yang kedua yaitu air nang makruh, yaitu nang apabila kita tinggalakan bapahala, apabila kita tinggalakan bapahala, kita gawi kada berdosa, nah kan itu makruh sudah dua. Nah, kemudian kita insya Allah kita minggu yang akan datang, yaitu kita berbicara masalah mustakmal. Nah, masalah mustakmal ini ya nang tadi kita nang biskum. Jadi padahal dulu kita kan taranjahi, nah, wudu. Kada tahu mustakmal. Arti mustakmal itu artinya suci aja tapi kada kawa dibawa ke wudu. Nang kaya banyu tadi. Jadi, karena pian ember macam-macam di kampung ulun kaya banyak banar kada tahu tu ulun. Lewat banyak banar artinya kan pengajian-pengajiannya hanya ini pian untung banar. Nah, mudah-mudahan pian sehat badan, ulun sehat badan, kita tahu, lalu kita nyaman kita begawi, ya. Lalu kada salah, supan pian, supan pian kampung urang punya. Kupiah tajakan nahap saurang. Pariannya nih, gamis geber, sorban kaya tanggui pariannya. Limbah itu, baudu, di langgar kita kadang-kadang kan di langgar ini kadang-kadang supannya itu kan keran, supannya tiga atau empat, urang nang kudu ribuan ai. Nah, karena tadi kadang-kadang kada tahu, lalunya kena ada situ kan di WC itu kan kada tapakai banyu, seumpamanya tadi ditibuknya ke ember, nah, dibawanya kepikir baudu pariannya inya. Nah, itu kan liwar supannya. Jadi barakat kita mengetahui pelajaran ini, insya Allah kita kemana-mana. Jadi, nah, kita insya Allah. Nah, ulun banyak-banyak minta ampun, minta reda. Apabilanya ada salah, kita berniat. Mudah-mudahan kita minggu yang akan datang kita kawa pembelajaran. Ini baluman lagi kena pakan merocot. Kena ada wayahnya sama kami-kami kena balum. Nya ada wayahnya kena ini kita penting dulu paham dulu. Nya ada kena mempelajari. Itu tuh. Nah, kaya maangkat takbir kita kan macam-macam maangkat takbir tuh. Nah, situ kena baik. Jadi kita sedikit orang maangkat takbir tuh, nya kena ada nang lagi nya. Nah, ini ya kalau, nah, kena kaya apa menurut hukum fikih? Itu kena ada jua nang kaya itu, nah, ada jua itu, nah, ada jua, nah, ada jua nang, nah, ada jua kalau, nah, ada jua nang mungkin ke sini, ada jua, nah, itu kena hukumnya di sini. Jadi, seumpamanya terjadi nang kaya itu, kita kan ingatkan kita nih, kadang-kadang kaya beliau nih, biar ini berjalan rancak bin ke masjid-masjid baik dan supaya melihat orang, nah, Allahu Akbar, ya, betul aku udah belajar. Nah, supan banar jua, nah, artinya apalagi dilihat orang tuh, urang mana pulang ja, gamis pina iya ja, sorban pina ganal ja, nah, itu kada. Kita jua, jadi kita menuntut ilmu ini gasan kita jua. Itu kita kan rukunnya, urang nang itu nya kaya apa kan, salah, sama lawan banyu tadi, nah, jadi mudah-mudahan kita paham. Nya ada salah banyak baik kejadian di masjid kah, di mana kah waktu bawudu tu nah berabut, berabut. Nang kaya di Sekumpul, mangin haul tu nah kada kami banyu, bakamih beda kada kami banyu, nah, situlah kita fungsi ilmu. Jadi itu seperti orang abut kada kaya pambanyuan, jangan pian maambil di ember wudu, jangan, santai aja. Nah, bawudu pun kena, amun seumpamanya urang banyak tu jangan balawas-lawas, itu aja. Cukup sekali aja, ini sekali, jangan balawas-lawas. Kalau kena urang wudu kan ini kan keran kan sumurnya ampat, nah, wudu 100 harusnya alhamdulillah banyak nah. Mantang-mantang dihadangi urang kayanya no. Bah, itu ya tinjak aja jembatan itu deh, jangan ya itu deh, salingannya aja lah. Jadi ulun banyak-banyak minta ampun, minta rida, minta halal. Lalu inya ada nang bujur tuh, ampunnya punya salah ulun kada bisi ilmu jua. Cuma kita sama-sama niat talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Dan artinya ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa nang menuntut ilmu, nah ya malaikat-malaikat nang sayangnya memunakan rahmat, mudah-mudahan kita dapat rahmat. Nah, biar pina kaya ini ilmunya nah. Sampai urang handak mati aja tuh banyu jua tuh nah. Nang menguburnya caranya kan ada jua nah itu banyu. Jadi sekian dulu, insya Allah kita minggu dulu kita sambung, yaitu nang ketiga, yaitu banyu mustakmal. Jadi nang pertama sudah kita paham mutlak, yang kedua yaitu makruh, yang ketiga mustakmal. Habis kisah banyu kena baistinja hanyar kita Allahu Akbar. Nah, jadi dari sini dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah wa innahu ridha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. وجعلنا للمتقين إماما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وارزقنا نافعا وارزقنا فهما كاملا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك.